Nyob zoo cov tab tom saib, Hmoob video lub neej tshiab yuav coj nej mus saib tus ntxhais nkauj Hmoob uas keej tshaj plaws nyob rau tam sim no tuaj mus sib tw nyob rau Yij Poom teb chaws, sawv cev ntawm lub teb chaws Amelikas. Hnub tim 29 lub 7 hli 2021, thaum 5 moos 50, nws tau sib xeem yog plaub yam ua ke los ntawm cov sib xeem muaj 24 leej. Lawv muab cov qhab nees coj los zuaj ua ke, nws tau 57.433. Nws yog tus thib ib uas tau lub nyiaj kub daj lossis lub liam thoos. Xus Nij Xas Lis tseem tau ib lub nyiaj dawb thiab los ntawm plas phej thim uas yog plaub leeg ua ib pab. Xus Nij Xas Lis nws muaj 18 xyoo, nws yug hnub tim 9 lub 3 hlis 2003. Nws xyaum cov gymnastic no los thaum nws muaj 6 xyoo lawm. Xus Nij Xas Lis qhov chaw nyob rau sab Amelikas teb chaws yog nyob lub lav Minnesota. Nyob rau sab Amelikas nws kuj tau sib xeem ntau yam, puag thaum 2018 2019 nws kuj tau cov nyiaj ntawd ntau ntau lub thiab. Lub teb chaws Amelikas yog ib lub ywj pheej thiab tso tshav lug rau tej tub tej ntxhais lossis tsis hais haiv neeg twg. Qhov no yog ib qho zoo rau peb haiv Hmoob tej tub tej ntxhais uas tab tom txawj tab tom ntse. Yog ib qho zoo rau peb haiv Hmoob tej tub tej ntxhais kom lawv ntsia pom lub hom phiaj tom ntej hais tias muaj txoj hauv kev pab tau rau lawv txoj kev kawm, kom lawv saib taus peb Hmoob thiab kom peb Hmoob muaj lub vaj huam sib luag nrog lwm haiv neeg. Xyoo 2020 no, Amelikas thiaj li tau txiav txim siab muab nws ua tus sawv cev ntawm teb chaws Amelikas xa tuaj mus sib xeem nyob rau Yij Poom teb chaws. Zaum no tus ntxhais Hmoob yog tus tau thib ib ntawm Amelikas lub teb chaws, tau lub nyiaj daj ua pov thawj coj los qhia rau teb chaws Amelikas thiab tag nrho haiv Hmoob sawv daws paub hais tias peb Hmoob muaj ib tug ntxhais keej tshaj plaws nyob hauv lub qab ntuj no.